Чӑваш Енри полици ӗҫченӗсем йӗлтӗр сырчӗҫ. Муркаш спорт базинче Шалти ӗҫсен министерствин чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва 100 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Чи малтан старта ветерансем тухрӗҫ. 55 ҫулчченхисем хушшинче чи хӑвӑрт чупаканӗ Александр Ефимов пулчӗ. Вӑл патруль пост службин чысне хӳтӗлерӗ. 55 ҫултан аслӑраххисем хушшинче ведомство тулашӗнчи хурал ӗҫченӗ Владимир Сидоров пулчӗ. Вӑрмарти Николай Михайлов вара ҫитмӗлтен иртнӗ пулин те ҫамрӑкраххисене хыҫа хӑварса финиша виҫҫӗмӗш ҫитрӗ. Хӗрарӑмсем виҫ ҫухрӑма чупрӗҫ. Тупӑшу чӑнласах хӗрӳ пулчӗ. Ведомство тулашӗнчи хурал ӗҫченӗ Татьяна Шипилова чылай ҫул ӑмӑртӑва хутшӑнман пулин те конвой службин ӗҫченне Наталья Алексеевнӑна 33 ҫеккунта кая хӑварчӗ. Командӑсем хушшинче ведомство тулашӗнчи хурал ӗҫченӗсем ылтӑна тивӗҫрӗҫ. Кӗмӗл ятарлӑ подразделенин, пӑхӑр конвой службин. Районти уйрӑмсем хӑйсен хушшинче тупӑшрӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна Етӗрнесем тухрӗҫ. Ҫӗрпӳпе Муркашсем вара вӗсем хыҫҫӑн.